Hujan deras disertai dengan angin kencang, melanda wilayah Dubai pada Selasa 16 April. Akibatnya sejumlah lokasi terjadi banjir, termasuk Bandara Internasional Dubai. Bahkan, operasional di Bandara Internasional Dubai harus dihentikan sementara akibat banjir. Ada 45 penerbangan dibatalkan selama 25 menit, dan 45 penerbangan lainnya dibatalkan. Dalam beberapa video yang beredar di media sosial, banyak barang-barang melayang tertiup angin kencang. Selain di Dubai, badai serupa juga terjadi di Uni Emirat Arab, Bahrain serta Oman. Hujan tidak biasanya turun itu dilaporkan mendapat curahan air hujan lebih dari 80 mm, sekitar 24 jam sampai pukul 8 pagi hari Selasa. Padahal rata-rata hujan setahun sekitar 100 mm.